Zodi añára Ruáingga koum ettefak táito, e foijjonto añára Ruáingga koumottú tokolif fa no foitto, e foijjonto añára Ruáingga koumottú hoctho fa no foitto. Assalamu alaikum. E foijjonto añára Ruáingga koum kiyólla hocthot asé de yián tuñí zano né? E foijjonto añára Ruáingga koum kiyólla tokolif fat asé de yián tuñí zano né? Óite fare tuñí no zano. No zano de óile video cúru óite céc foijjonto so, oboicco oboicco zanit fariba. Oinno bidecótte koum ókkole hoi no faribo de tuáñra Ruáingga koumottún elóm don nái. Oinno bidecótte koum ókkole hoi no faribo de tuáñra Ruáingga koumottún dhaktor nái. Oinno bidecótte koum ókkole hoi no faribo de tuáñra Ruáingga koumottún injiniyar nái. Alhamdulillah, Allaye diyé de añára Ruáingga koumor bútore zeilla zeilla bidecótte elómdar ókkol asé, endilla endilla añára Ruáingga koumor bútore yó asé. Zendilla zendilla injiniyar ókkol asé, añára Ruáingga koumor bútore yó endilla endilla injiniyar ókkol asé. Toóu kiyólla añára Ruáingga koum iín tokolif fadde yián zano né? Mattro ekkán ziníc ólla. Ziníc yián óilde ennán añára Ruáingga koum ettefak nái. Ziníc yián óilde ennán añára Ruáingga koum united mazé nái. Yiándolla e foijjonto añára Ruáingga koum ókkole hoctho fat asé. Zodi añára Ruáingga koum ettefak táito, e foijjonto añára Ruáingga koumottú tokolif fa no foitto, e foijjonto añára Ruáingga koumottú hoctho fa no foitto. Báfito sailé ennán Arkan state or mazé añára Ruáingga koumor bútottún duwá tinnwá organization ókkole ham gorér añárar Ruáinggalla bóli hoiyóne. Tará dunúwa organization añárar Ruáingga koum. Báfito sailé ennán tará añárar koum ónor baade toóu kiyólla tará ettefaki no óiyone, tará tará no bone. Báfito sailé ennán aziya añára báiye báiye de ettefak nái de, ennándolla aziya añára eddúr tokolif mazé así de. Yiándolla hoóidde añára fottí eggúa báiyain ettefakir mazé aái zaigói. Añára fottí eggúa báiyain united mazé góli zaigói. Añára aziya uitará uitará no saiyóne, añára areggúa new system loiyóne team ore create gorí. Añára Ruáingga koumor bútottún. Ei bóilde eibá Ruáingga Youth Power. Ruáingga Youth Power en hoói zodi añára eggúa team ore create gorídde óite gile, eddin eddin añára Ruáingga Youth Power team íbaye eddin eddin añárar koumolla awaz tulíbo. Eddin eddin añárar koumolla Ruáingga Youth Power íbaye eddin eddin añárálla ham goríbo. Añára zodi Ruáingga Youth hoói zodi eggúa team create gorídde óite gile, ei Ruáingga Youth Power team íba zodi Ruáingga youth ókkol zetará asé, tará beggún join ódde óite gile, incállah, ettefakir sáte zodi ham gorédde óite gile, eddin eddin añára Arkanoré loi fariyum. Eddin eddin añára Arkanot zaiyóne bocobac gorí fariyum bóli acá gorír. Yiándolla onorár hañsé añár torfóttu request gorómor de ze eggúa Ruáingga Youth Power hoói team create gorér, íbar mazé onorá fottí ezzon join óiba bóli acá gorír. Aró hoitó sailé ennán, ei Ruáingga Youth Power team íbar mazé join ónor fore onorá fottí ezzone ettefakir sáte ham gorí zaiba bóli acá gorír. Acá gorí onorá fottí ezzone buzít faijjó. Assalamu alaikum.